Quiero emprender en pastelería, pero me da miedo. Si sientes que no sabes decorar bien, tranquila, no necesitas ser experta. Con técnicas simples y práctica, tus pasteles pueden verse profesionales. Quizás piensas que necesitas herramientas caras, pero la verdad es que puedes empezar con lo que ya tienes en casa y reinvertir poco a poco. ¿Quieres aprender paso a paso cómo hacer, decorar y vender tus pasteles con éxito? Únete a mis clases sin costo. Comenta "yo" y te envío el acceso.